Tuaj saum ko pab rub ob yog. Cub duav peb, nej cub peb duav. Ntawd yog dab tsi? Ntawd. Nws koj ces tuaj ntsis zog xwb. Mus qhov no mus tom ntej tod tiag mas. Mus ntawm tsob ntoo ntawd tiag mas neb sab yog. Peb kuj neb tsis mus nrad. Ntawd tsam tsheb muaj neb tais hauv no ne. Tsheb hla dhau niam ntxawm ua nrad na. Ntawd lawm. Nej mus puag nram qab ke nkaus qhov no. Mus puag qhov no mus. Ces lub txheem no ces yog, tab txheem no yog cas ua tsis laij ces. Tsheb yeej ua phaj kub no tas na. Kub tsheb mas dab laug yuav yog ib yam tus no, lawm no koj yuav tsheb toj nra. Thaum twg nws kub no khoom twb tau hle no, koj yuav ham kav tsob niam lub dab tuag caij mas kuv txiav xwb. Kuv tsub lub tej muab ntov nws no kho tas, dawb khwv pob tsev yuav qhov niam dhos. Tsis dhos thiab, txawv tias yog. Tau los, muab lem neb txeeb caij mus. Kuj los nag thiab. Neb pw nraum los, neb pw nraum teb no los? Tsis npaj mus pw. Qhov no nraud thoim maib. Tsheb tsis muaj dab tsi no mas vau thiab nrog toj tsis piam. Cov tsheb zoo tiag mas cas kuj tag qhov puav na. Tsheb zoo mas tawg tas. Tsheb zoo mas cab tau no me xauj los. Ib cas meej lub, laij ib tug tim kev thaiv cov dab teg los no zoo. Laij tim ko, tsev me liab ntuj los nag. Laij tim ko, tes toj tag. Poj niam lawv pw nraud os.